Hebreo 5 verse 7, makipaglukat kay kanya kakabsat. Amin nga adto ti Bibliana. Iti libro iti Hebreo, kapitulo 5, versikulo 7. Hanga atin tugati kakabsat. Basit lain. Basagi pa kunana. Bayat ti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inikis ken insangit na itinagkararag ken nagdawat iti Dios, amang makaisalakan ken kuana, iti patay. Impangag ti Dios agsipod tanatulnog ken napakumbaba. Ulit ti kakabsat kunana ditoy. Bayat iti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inikis ken insangit na tinagkararag ken nagdawat iti Dios, ang makaisalakan ken kuana iti patay. Impangag ti Dios agsipod tanatulnog ken napakumbaba. Amen kakabsat. Makipagkararag kay kanya iti mabiit. Jesus, Jesus, Jesus. O Dios ama nga ngayon daklan. Tulungan ako, O Dios. Ating nga panagtakdal ko iti sangwanan, iti anak mo nga datoy nga adda iti gagarda nga tingig iti saritang. Tulungan ako, O Dios. Dalusan na, pulutan na, nga itingiwat ko nga mausarita nga rabi han atoy nga ti isawang nakit bukbukod ko laing nga kapanunutan no tiket. Allow me, Father God, tulungan na nga iti maiburay ita nga rabi ket sarita nga nagkapo kanyang sarita nga impangag ti Espiritu Santo nga isu ti maiburay ita nga oras, iti oras nga maagdingig ti anak mo iti sarita nga nagkapo kanyang. Kito sarem, O Diyos, nga alikaman iti adipen mo. Nga hanak, O Diyos Ama, agpausar, babaen iti sarilik lamang, iti bagbagi, kakapanunutan. Nudiket, Father God, agpausar nakbabaen iti Espiritu Santo, nga isu ti mangjaya, Father God, nga isu ti mangted kanyak iti sarita, nga dapat laeng nga ibagak iti anak mo. Kitulungan mo rin sa mga iti anak mo, nga agdingdingid nga makipagmaymaysa kanya may online, nga maaddaanda iti lapayag, nga makadingig iti sarita, maaddaanda o Diyos Ama, ti inspirasyon, Father God, bayat, Father God, Ama, ti panagdingig da, kit maaddaanda iti biyang. Kitulungan da kami o Diyos Ama, ngahang kami nga umibat nga agkararag. Nga dikit, Father God, Ama, kasmi, isangit mi, iti kararag mi. Kit dinggem, Ama, iti kararag, ato nga adipen mo. At itidawat ko itinaga ni Jesus. Amen. Naimbang rabi tayo kakabsak ket ilamanan iti panawon nga agdingid tayo iti sarita ti Apo nga mausar iti lengguwahe nga Iloko. So nga Ilocano Mission Service ato kakabsak isugarod iti usaran tayo ket Ilocano nga sarita. Iti titulo tayo kunana toy Hebreo 5 verse 7. Ikistay ken isangit iti agkararag. Iti English version na let us shout, let us pray with loud cries and tears. Amen. So kuna na toy anya ba iti panagkararan? Bayat iti panagkankantatay tatay kuna na kumararag ka patsyem kenam namaen nga sumbatan na ka. Amen. Adu ito'y lubong, iti ko, amuda it konsepto iti panagkararag. Uray pa'y unbeliever nga makunkuna, amuda ti kararag. Ngam ato iti pagtutungtungan tayo tata nga rabihikat, kasanutay nga umawag, nga iti agdingig kanya tayo, iti Diyos tayo kat sumbatan na, nga sigurado iti kararag tayo. Adyo ti kailangan tayo gamin nga siguraduhin kakabsat nga ti panagkararag tayo kat hantay nga agkarkararag nga ubaw no duiket agkarkararag tayo talaga nga makaited ti pangmadayaw iti Dios. Ta kailangan tayo nga mapanunot ken maala maawatan nga permi nga uray pay panagkararag ket may nga pasat atoy iti panagdaydayaw tayo. Nung kuna na ijay, Isaiah 58:13, hindi nagkamali. Makipaglukat kay man kanya kakabsat. Isaiah, iti libro ni Isaiah 58:13-14. Kuna na toy,
kuna ti Apo, no ibilang yu an sa graduan ti aldaw a panaginana, ket di yu biruken ti bukod yu a pagimbagan iti daytang aldaw, no ipatig yu iti nasantuan nga aldaw ko, ket kas panangit pakita yu iti panagdaydayaw yu, di kay agbiyahe, di kay agtrabaho, wenno agsao iti awan kapaypay anak, iti dayta nga aldaw. 14. Magun-on yun to iti rag-o, patudwen, patauden iti panagserbiyo kanya. Agraem to kada kayo iti entero alubong. Lak amin yun to iti kinabaknang iti daga nga intent ko. Ken ni Jacob akapaunan yun. Siya ni Yahweh nga nangibagaday to'y. Amen kakamsat. Ibagbaga na to'y, iti libro iti Isaiah, pagtutungtungan ito'y, ket ti panagdaydayaw iti aldaw iti Dios. Ket amo tayo nga kuna nagtoy di kay nga agbiyahe. Di hanyo nga ubraan iti bukod yu nga pagayatan iti aldaw nga mangpadayaw iti Dios. Amo yu bakabsat nga iti daan nga tulag no adda iti mangsalungasing, no adda iti maysa nga Israelita nga hanga sumurot itoy nga alagadan iti Dios, batwenda ingga namatay. Kasjay nga ka-istrikto iti kautusan idjay. Iti Old Testament times. The law in the Old Testament times is very strict. Nga adda iti karbengan iti maysa nga tao no nakita na iti maysa kabsat na hanga sumursurot iti alagadan iti panagdayaw, han nga sumurot iti alagadan iti panagrespeto iti aldaw ti panaginana, tagami iti Old Testament times iti panagdaydayaw nga sursuruton iti Israelita ket Sabado, Sabbath day. Ket ato garod iti adda iti maysa iti nga page nga Israel ata yon, kasama doon ang mga Judaismo ganon, and nag-comment na kami they are attacking people na worshiping on the Sunday. So and explain ko jay adya amok nga rason no apay nga ita nga kapanunan ket ti panagdaydayaw iti New Testament Christian kes Sunday apay nga tanga Sunday ngam hanmi nga usaren iti Sunday kakapsat no dikat iti usarin mo talaga nga legal kit Lord's Day no dikat aldaw iti Dios. Nga iti Sunday na ituday nga aldaw iti Dios. Actually, nasurutan tayo di Exodus 20 verse 8 kuna na jay hamong maliplipatan iti aldaw ti panaginana, the Sabbath day of rest. Tatta, no Sabbath day of rest amo tay adya nga Sabado. Adu ti hanga makaammo hanga handa nga kaya nga mairasonan atoy. Iti high school nak sa Ajay, wano college na, nagdamag nak, iti may isang nag-Bible school ko nak, tagbasbasa nak iti Old Testament ko nak, ni, nabasak iti Exodus ko nak, 20 nga, ti panag-worship, dagi iti Israelita, kit Sabado. Ni, apay ta Sunday kanya tayo. Ni, iti agpaiso iti panagdayo-dayo na dagijay Sabado dang agdayaw. Tapos kuna na ay niya. Kuna na magang. So adu talaga iti agdaydayaw nga handaan mo no anya iti pinakarason ti panagdayaw. Adamat iti kurang pa iti panakaamo. Ket agyaman nak iti Dios ta dagijay adu talaga iti damag ko iti ket unti-unti nga masungsungbatan. Actually, nga natata, adda pa ilata iti damag iti kapanungubak, hangko nga bigbiglaan nga kailangan, amo amen. No dikat, adya hangko pa'y amo, ti alalaik nga versikulo kit ko, adya ko na nga, no hampay nga inreveal ti Diyos kanyang bayam. Anya iti inreveal ti Diyos kanyang isuti, pagpitpitam. Ket agyaman nak iti Dios adji pinaka-importante nga kailangan nga maamuwa ket imbakaammo iti Dios kanya. Isu itinagan na. Isu itinagan na nga dapat nga dayawon.
ta haan nga mabalin nga akseptaran iti Dios iti maysa nga panagdayaw nga haan nga umno iti pamantayan iti Dios. Ket ammo tayo, kitaan nyo man. Halimbawa lang, iti maysa nga parabola nga kastoy. Kasanutay nga mapadayawan wenno ma-honor, mapadayawan iti presidente tayo. No sabali iti nagan nga banggitin tayo no awagan tayo suna. President Biden, kunatay kumangam, iti presidente tayo mat ito'y Pilipinas, ket ni Marcos. I'm not endorsing any politics. I take it as a parable. Tata, no kasanutin niya irespeto ni President Marcos, of course, kailangan tayo nga ammo, aji kompleto, nga nagan na. Ngahan nga bongbong talaga itinagan na. Alias na ajay, so BBM. Ngam alias na ajay nga iso iti makaama, anya ti umno, nga nagan na. And we know it. Nung kasanutay nga mapadayawan, wano marespetar, itinagan iti presidente tayo, kat awagan tayo, di kompleto nga nagan na. Kitain nyo, iti public nga formal nga speech, usaranda ajay, kompleto nga naganda. Nagan ni presidente tayo. Numampay, inayon da ajay alias na, ngam adala tayo kompleto. Amen? Kit isumo laan. Iti Old Testament times, amo tayo nga, iti inted na nga nagan, iti Exodus 23, nga Yahweh, Jehovah, iti anghel na, ket aji nga nagan, nga dapat nga pagbutngan, iti Israelita. Nga ato'y nga nagan, dapat agbuting iti Israelita, ito'y nga nagan. Ngayong itagarod nga imay ni Jesus, kunana, I have come to fulfill the law and not to abolish the law. Kaya nga, importante lang. Yan na amuan tayon, ajay, pinaka will of God, nga mabirukan iti gospel books. Hantay mga liplipatan, nga adalin mo lang, ajay, ikauna, ajay umuna nga tulag, ajay daan nga tulag, kindagijay letter of instruction, dagijay disipulo ni Jesus, nga simurot, iti alagaden ni Jesus. Of course, iti ikanta iti kangatuan, nga otoridad, iti sarita, iti amin nga Bible, no ikantay man, iti pinakangato nga otoridad, kit iti gospel books. As sino ati gospel books? Matthew, Mark, Luke, and John. Kasi atoy, dagijay direct words ni Jesus, idi adatoy daga. Tata, abantay jay. Diyan magkutatay nga, Sabado. Sabbath day. Ang kupay amo idi adji kakabsa. Ngayon pagyaman naggarot, ta itiwagas nga nagapo iti Dios, intuding na, inyasidid na, iti teacher, iti papastor, nga makaisuro kanya, iti kinakod mo. Napanunot ko nga adda, iti kararag ko, hindi nga kunak, ama, kailangan ti mangisuro kanya. Iti pa man nga hangupahang hanak pa nga imunig iti sarita iti Dios. Adamot iti talaga ti panawon nga agbasa na. Ngam amok talaga nga adda ti kurang kanya. Adda pa iti kurang iti panagserbi nga uray amok nga agpaisumat iti pusok talaga nga agserbi. Tamano iti alalaga ak nga ubing halos apa sobra iti 50. Ti pagyamanan kini iti Dios ket handa mo amin nga napukaw. Nagtuloy nga kabataan, na-recover. At the time talaga nga naiwaras da. Ngam naapon damanen babaen iti pan nakabalin iti Dios. Ket adji ti pagyamanak nga no nakaimula ka talaga hang nga mabalin nga awan pulos iti atoy lalot higit nga atoy nga naimula ket nabendisyonan iti Dios. Taamo tayo nga may nga curse, may nga sumpa, no ti naimula kit amen kit nawasyaw. So nga iti may nga problema, iti may nga farmer kit iti bagyo. Tano umay iti bagyo, awan ti pilpilyen na. Ngem agyaman tayo iti Dios, ta uray man umay iti bagyo iti panagbiag, no adda talaga ti umno nga namulaan iti sarita iti Dios. Ajay nga sarita iti Dios ket maimula rumamot ket uray man umay ti bagyo iti biag
haan nga magungon, haan nga maperde, no nay yangkla ken ni Jesus. So aditi kailangan tayo nga kanayon nga ma-encourage bilang may nga adipen iti Dios nga agimula. Han nga umibat nga agimula ta in due time we will reap the harvest. Adan tumutlat ta iti apiten. Adi kailangan tayo talaga, adi mo lang tinaawatan ka. Kailangan tayo nga maawatan iti prinsipyo iti panagmula. Iti prinsipyo iti may nga farmer. Adi imula iti da papa, nakita gawin di impose lang nga rambutan. Naimula adi kakapsat iti elementary na pa lang. Kat kunana 4 years agbunga. Kat agyaman ak iti Dios gamin after 4 years talaga nalakamimet iti bunga na. Kit ingana tatakakabsat agbungbunga lata. Adi iti prinsipyo iti farmer nga iti may mula nga talaga nga agbunga mabayag sa mong harvest. Ngem iti may sa kamatis mano iti 60 days Pastor Raymond. Iti kamatis 60 days mabaling apitanan adto ti maapit mo nga dagos. Ngem amo tayo no umay iti bagyo mabalin nga maperde nga dagos iti kamatis. Ngem iti may nga kayo ngunay rimamot nga permi haan nga basta-basta nga maperde. Nungampay maspak no maminsan iti sanga-sanga ngem adalatta iti agbalin. Amen. Ket agsubrita iti Sabbath day. Apay ta nasukatan iti panagdaydayo tayo ta apay ta Sunday. Apay ta Sunday nga dapat nga aguumong amin nga agdaydayaw iti Dios ita nga aldaw apay ta Sunday. Ngem kailangan tayo nga maawatan nga hantay unay nga usaran adi word nga Sunday gamin adu iti paganismo nga daydayawon da iti sun adi araw. Even in Egypt they called the sun Re because Athenism ang tawag doon and they worship the sun. That's why we don't patronize Sunday. But we call the Lord's Day aldaw iti Dios. Sumunod kanta nga this is the day that the Lord has made. Ato iti aldaw, apay nga ato iti aldaw. Kita mo tayo, kailangan tayo, no hantay amo, kailangan tayo nga mamuan, nga, no apay nga marasonan tayo nga, kunada, suksukatan nyo ti Biblia. Awan ti nakasurat nga, kunana jay, awan talaga, iti New Testament nga literal nga sinukatan iti panagdaydayaw iti umuna nga panahon iti Sunday nasukatanan haan awan talaga iso nga iti nag-comment na kay ko nagkartatay nga page inapapadak kunada suksuktam ti Biblia ang komo nga napansin da di comment ko tay kunak iti rason no apay nga Sunday Lord's Day tata gamin at atoy ti aldaw. First day of the week, Luke 24:1, Matthew 28:1. On the first day of the week, ito umuna nga aldaw, umuna nga aldaw, iti may nga lawas, kat napanda Maria, napanda di disipulos, kitaan ajay, no saan nga, tinay kapunpunan ni Jesus. Ket awan tinakita da. Apay ta awan tinakita da? Haan nga natakaw iti bagi ni Jesus, no digat, He has risen. Iti Diyos tayo nga daydayawon tayo kit nabiyag. Nagungar. Kat, no, nagungar suna, iti aldaw nga Sunday, ijay tayo nga nasukatanan, iti panagdayo tayo gamin, no, agpatuloy tayo gamin iti Sabado nga panagdaydayaw. Agpatuloy garod nga, iti Diyos tayo ko, nakay. Antay pa'y amam mo. So, no, mapansin nyo, ingga na tata, urayin da pa'y lata, iti Savior da. Dagijay, nag-stay iti Sabbath day, nga panagdaydayaw, urayin da latapay, iti mangi salakan kanyada. Ngimam tayo, nga naisurat, ito'y Mateo, Lucas, Marcos, Kinuan, nga iti Diyos tayo ni Heso Kristo, imay natay kad nagunga. Ijay iti pamati tayo. Kit no pagtutungtungan tayo kakabsat iti pa nagkararag. Kasunod tayo garod nagkararag katan.
Apay ti inyo na aji panagdaydayaw. Panakaamon asino iti Dios tayo. Iti Dios tayo nga awagan tayo Dios nga nabiyag. Kurana jay Hebrew 5:7 ni Hesus Kristo. Apan tayo jay nagalisto malpasan. Kurana jay Hebrew 5:7 makipaglukat kay kanya kakabsat. Hebrews 5:7 kunana ditoy 7 ilipasin tayo ingana natin. Bayat iti panagbiag ni Jesus dito'y daga inyikis ken insangit na iti nagkararan ken nagdawat iti Dios makaisalakan ken kuana iti patay. Impangad ti Dios ang sipod ta natulnog ken natakumaba. Amuyo ba? Ngan ni Hesus Kristo di ba iso na Dios. Ije Filipos 2:5-11 uray pa iso na Dios inala na iti kababalin iti maysa nga adipen nagbalin nga adipen iti pa nagtulnog na kabsat ingana patay. Iso na John 1:1 nga sarita. Nga John 1:14 ato nga sarita nagbalin nga tao. Ket nagtaeng kanya tayo. Ket nagapo na ben Jesus, nagapo iti Ama. Nagapo iti Ama tahang mabalin nga nagapo iti langit nga naparswa. Iti langit nga ayan na ni Jesus tatanga langit gamin iti nga langit ket naparswa. Iso di Genesis 1 chapter 1 in the beginning Genesis 1:1 iti umunapay na parswa iti langit ken daga. Ket mo ibilang tayo nga ni Hesus Kristo nagapo di langit nga naparswa garon ni Jesus. But no. John 1:18 naggapo isuna laeng iti nakakita iti Ama ta naggapo isuna iti Ama. Ibig sabihin bukod pa iti langit nga naparswa adda pa iti mas nangat-ngato ijay isu iti makunkuna nga iti bosom of the Father. Una ayaan ti Ama. Ay nangata ti Ama. Amu tayo nga amin. The earth is His footstool. The heaven is His throne. Iti 2 Chronicles. Amen. Kitanta. Nung maawatan tayo atoy nga nauneg nga espiritual nga makunkuna, mas maawatan tayo pay nung kasano nga ipigpig sa tayo pay ti agkararag. Kitaan nyo man nagijay apan ijay space, nagijay astronaut. Mano nga light years ba? Ti kailangan nga papanda light years. Oo. Ang distance, light years gamit ibigbilangin na, gamit nagadayo. Nung aji ti ususaran tayo, ibig sabihin nagadayo pa'y gayam. Nagadayo pa'y. Ngim ka sa nung ata, atoy nga, ijing kanta tayo nga, kumararag ka, ket sumbatan na ka. Amo tayo nga, no naranasan nyo ato yung kakabsat nga iti bingit, iti talaga kailangan tayo iti Diyos. Simple in Jesus name, nadingig ni Diyos. Nadingig na dagos iti Diyos. Mamin ano kakabsat nga, ada iti pasat ito'y Maria, nga kanangin kami nga ijay nga dandani nga maaksidente. Namin duwajay. Ubo. Baubo? Ijay baubo kakabsat. Aji pasakto nga paakyat. Namin ano ajay, nga ada kami ti right lane, tapos biglang sumingit iti may isang kabataan. Nga, yung next met, yung mga manupay nga ay 2 nga bulan sa tinalapalabas. Ije man yan, bigla nga bumuelo ni Raymond nga agpangato, bigla nga nag-stop aji kasang sarununa. Bigla nga naglaylo. Nga simadsad. Break. Dan natagis mi talaga aji ko, aji tuhod, aji ubing. Nahit talaga aji ko. Kunak dandan niya, kunak talaga talaga madiretso min. Gamin ang dapat yung mga masabat ni talagang in Jesus name. Aji lang natin may bagam talagang kapsat kasi ang mamabaling nga colors prayer, aji nga atitog, ang mamabaling nga nagadong, aji rin talaga iti sekreto nga, speaking tongues. May isang atay nga napigsa nga panang protekta, iti bagi tayo gamin, hantay pa'y amo ngam, pabaen iti espiritu,
Iti Espiritu iti Dios, the Holy Spirit intercede for us. Nga amunan nga adati mapasamak nga adati mas pasamak nga aramid iti kabusor ket kailangan ting agkararag kumararag tapno malappedan maperdi ata nga aramid iti kabusor. Kuna na jay Roma 8:26-27 kuna na toy kastamet nga iti kinakapoy tayo umay na tayo matulungan iti Espiritu. Tadiray amo ito umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo iti mangidawdawat kada tayo iti Dios kadagiti asob adi kabailan nga ibalikas. Makita iti Dios iti naguneg iti puso ti tao ket ammuna iti pampanunutan iti Espiritu. Agsipod ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Dios kas pagayran iti Dios. Amen. We can never be wrong with speaking tongues. Yung hantay mga usarang ipig sa pigsamot ati kas speaking tongues no adadya ka mo talaga trabaho ta aji nga legal nga panawan nga oras iti kararag. Yan na da ka iti iglesia mabalin. Talaga kay kesmo, yebkas mo, ag speaking tongues ka. Oray pa'y nagpigsa. So iti pagyamanan namin kakabsat na hanga kasla. Very strategically, iti karon ba metoy adayo oray kaskasano. Hanga dikit ano sobra siguro nga dikit ada nagubor ganyan. Yung bakante ti sangwanan, bakante ti likodan, aji side memet, bakante lang, ito'y halos masyadong nga matatao. Kad, so nga ora, mabalin na ta nga ipig sa iti speaking tongues. Kata, apay kailangan tayo nga agkararag. Umunat tayo kunak, may sa ating nga parte, iti panagdayaw tayo. Nga nung kasano di, dagijay iti Isaiah 15:13-14 nga iti mangrespetar iti aldaw iti Dios ket pabendisyonan ajay met panagkararag tayo babaen iti panangayasog tayo babaen iti panagdawat tayo iti tulong ti Dios sumungbat iti Dios kanya tayo ket kasanuan niya bat ti sekreto apay masugbatan iti kararag tayo ada idi maminsan ajay idek trabaho na kay J Makati during COVID time adda iti may isang empleyado may isang supervisor nga kunana hanunay makaangon siya kasawa ken pati siya adam o sakit ko kastoy adam mo lang simptomas na tata kunana inawagak aminan nga santo ngem awon mo lata apay awan iti asik kunak sige ikararag ka ngem adat sekreto nga ibaga atoy lang nga nagan ikararag ka ngem atoy lang nga nagan iti awagan ka nagan ni Jesus the secret formula right name kunak tatay kasano tayo mga ipakita iti panagrespeto tayo iti presidente tayo dapat correct nga nagan ti mayebkas tayo na awagan tayo sunod kasanong tupay iti Dios tayo. Kunana jay Malakay 2:2-6. Dagijay papadi nga haan nga nang respetar. Itinagan iti Dios. Kunana jay. Basahin tayo kakabsat. I will smear the dung in your faces. Agapo, because you did not resolve to know my name. Malakay 2:2-6. Kuna na to'y. Tinaim 2. Masapol adayawan dak babaen iti aramid yun. Nudidak ipangag ket diyo ipapuso iti bagak ilunod kayo. Sino ba kanya tayo iti kayat nga may ilunod awan? Ilunod ko dagiti amin nga awatan yo apagbiag yo. Hinapod nuna inlunod ko dagitoy gaputa yalim-aling yo dagiti bilin ko. Dusay to dagiti kapututan yo. Idumudom kayto kadagiti
maski dagiti animal, adaton nyo, ipurwak kay to nga iraman kadakwada. Iti kasta maamuan yun to, nga impaulog ko dayto abilin kada kayo, tapno saan ang mamwaswas iti nagtutulagan mi, kadagiti papadi akapututan ni Levi. Iti tulag mi inkari ka ikan, ida iti biyag ken napintas akasaad tapno agraem da kanya. Kadagiti ang aldaw pudno ang nagraem ken nagbuting da kanya. Tinaimbag in suruda asaan ket di ati dakes. Nagbiagda amayan nuto iti pagayata saan laan na imbag iti inaramid da ngem tinulungan da pay iti adu tapno isardeng da iti panagbasol da. Amen kakabsat. Kailangan tayo, we must make that goal na agbalin tayo mo ehemplo nga mapabaro iti may nga tao. Ket kuna na to'y nuhan nyo nga irespetar, ilunod ta kayo. Nuhan handak nga dayawin, ilunod kayo. Amo tayo anya ba itulunod? Itulunod, iti sakit kakabsat, iti masaksakit, lunod ata. Iti kinarigat, lunod lata ata. Iti problema, iti pamilya, lunod lata ata. Iti panakatay nga nasapa, lunod ata. Siguro ko na di Efesos 6 verse 2, no dayawam iti naganak mo, umatadog iti biyag mo. Kitkas Jermat iti Diyos tayo. No dayawan tayo iti Diyos, maadaan tayo mat ibiyag, magnanayon. Ket apay ta kailangan tayo pa, apay garud kailangan, Pastora Grace nga, ikis mi pay, apay ta isangit mi pay iti kararan. Napadasan nyo ba kakabsat nga dumawat iti sobrang agpakaasi. Agpakaasi tapno, halimbawa adat nagbasulam nga talaga nga nagdagsen, kasano ka nga dumawat iti pamakawan, iti nakabasulam nga tao. Amo tayo nga iti nakabasulan tayo nga tao, mabalin nga isangit tayo, mabalin nga agaramid tayo iti wagas tapno maburak iti puso da, tapno matouch tayo iti puso da, tapno mapakawan na tayo. Kasano pa nga iti Diyos tayo kapsat? Ni Jesus nga apo tayo, Jesus Christ, iti nagkararag, insangit na with loud cries and tears nga iti panagkararag na kasladara dahil ajilinget na kasladara nga matmatnag agpatpata. Ibig sabihin with loud, ibig sabihin talaga napigsa. Kasano aji nga pigsa, ibig sabihin talaga in buhos na iti amin nga pigsa na even in prayer. Ijay tayo nga matupad ko ng Mateo nga, Matthew 23, na love God with all your heart, with all your mind, and with all your soul, and with all your strength. Iti amin nga pigsam. Amen? Nga aji nga pa nagkararag, apay takasyan nga nagkararag ni Jesus, biyag, iti ikarkararag na. Nagbalin isuna nga 100% nga tao, ibig sabihin, talaga nga matay isuna. Nga nuhaan nga pagungaren iti Dios isuna haan nga agungar. Ket amo tayo nga isu ti insangit na nagsangit isuna. Insangit na dimawat ket amo tayo nga impangag iti Dios iti kararag na. Apoy ta impangag iti Dios gamin ket hain tayo kakabsa. No apoy tayo naipangag iti kararag ni Jesus. Kunana toy bayat iti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inyikis ken insangit na tinagkararag ken nagdawat iti Dios ang makaisalakan ken kuana iti patay. Inpangag ti Dios agsipod tanatulnog ken napakumbaba. Amen. Natulnog ken napakumbaba. Ata iti maysa nga dapat nga tuladan tayo iti Dios tayo. Kaya ni Yesu Kristo nga isu na din nagpakita iti perfecto nga example nga dapat nga tuladan tayo. Apay tayo na ipangag suna, natulnog kin napakumbaba. Amoy ba kakabsa?
nga maysa nga panangipakita iti panagtulnog ken panagpakumbaba ket adyo talaga panagtulnog tayo iti panagkararag. Panagreing tayo tapno agkararag. Kaya may samo lang ata nga pati bagi kit i-encourage ko nga no dumteng talaga iti awis iti kabusog nga maturog ka pa. Nabanbanog ka. Karapatamaan na maturog ka. Amo yung ba nga AJ ay serek iti kabusor. Ngam kailangan tayo nga agriing lata. Agriing lata tapno ikararag. Anya ba iti sangitan tayo? Anya ba iti dapat nga apit agsangit tayo? Amo tayo kakabsat nga nuhaan tayo nga agtalinaed nga natulnog iti Dios mabalin nga mapukaw iti salvation tayo. Mabalin nga mapukaw iti panakaisalakan tayo. Apay, kuna na di Mateo 7:21 to 23, uray pa'y adipen iti Dios mabalin nga mapukaw iti panakaisalakan na. Sugrodhan tayo nga ipagpatronize si kuna na di nga one save, always save. Na no inawat mo ni Jesus, ligtas kan. Ato iti damag ko nga isublik dagiti ipilit na nga no inawat mo ni Jesus na iligtas ka. Adda iti paset kabsat agpayso ato istorya ni Pastor Banji. May sa ato nga agat attend lang iti seminarya. Gapo iti sakit na at the end nagpaalboraryo. Nalpas ata na kay. Damag man kakabsat para kanyayo. Naisalakan pa'y kade. Wanamaan. Amo tayo. Nga iti libro iti Samuel. Apay tapirmi nga na paunget ni King Saul iti Dios. Gapo iti haan na nga panagtulnog. Gapo iti panangaramid na iti bukod na nga muwagas nga agbalegi. Binirok na napan nagbirok iti mangipadto nga sunag mga ba. At the end, Saul ni King Saul nilipatan na naging promesa iti Dios. Sugurod inikat ti Dios iti pan nakaari kanya na. Naited atoy kini ari nga David. Uray ni Ari David ang mga perfecto kapsat. Mga patay mo lang suna. Nakikamalalapay. Ngim apay ta ni David. Iti nagbalingan na kay ayo iti sangwanan iti imatang iti Dios gamin. Managbasol ni David inakseptar na nga nagbasol suna. Kithan na mo nga naisurat iti nga intuloy niya iti basol na. E di na-review isuna ni Prophet Nathan talagang nga nag-ayuno. Nagkararag, nagdawat pamakawan. Ket ammo tayo nga adda supapak iti panagbasol na. Natay di umuna ang anak da kini Batsheba. Ammo ato ang ni King David. Kini King David at puso na agsublilat ta iti Dios. Ammo na gamin iti Dios. Nga iti Dios ket man nangaasi. Ngem nga gaputa man nangaasi iti Dios. Dumawat tayo nato ti pamakawan nga may tultuloy tayo latang agbyag iti basod gamin. Haan nga mabalin nga kunatay nga Kristyano tayo nga agpatpatuloy tayo mo't nga agbibiyag iti basod. Kuna na to'y biro katay kakapsat. Nama. Makipaglukat kay kanya iti libro iti Matthew 15 verse 8. Kuna na to'y Matthew 15 verse 8. Kuna iti Dios dagito yata tao kun kunada aday dayawan da ngam adayo iti puso da kanya.
Awan ser-serbinain, ti panagdaydayaw da kanya, gaputa isurusuro daragitay linteg, nga aramid iti tao, kat idilang da abilin ko. Haan nga mabalin kakabsat nga agtalinaad tayo lang nga agtalinaad nga hanggang ngiwa lang iti pamati. Nga kuna nagarod dyan nga ingga na aleluya lang tahan nga mabalin nga ingga na ngiwat lang iti pamati tayo di Diyos. Kailangan iti panagtulnog. Nga even Jesus Christ han lang nga nagsardeng iti panagsangit na, iti panagkararag na iti Ama, ngam amu tayo, apay ta impangag ti Diyos susuna, natulnog ken napakumbaba. Kailangan tayo nga maawatan ka nayon nga mapaalalahanan nga no agrugi tayo nga agbalin nga napangas, no agrugi tayo nga ipagmalaki iti achievement tayo, umadadang tayo iti dalan ni Diablo. No grugrugi tayo nga kaya tayo mapadayawan, iti amin nga accomplishment tayo, agrugrugi tayo nga lumislihis iti dalan, kit kayat tayo nga magna, iti gloria nga kayat ti Diablo. Amu tayo, that the glory of this world, mapukaw to. Apay, tapilpilyan tayo nga maidadanas ita nga kanito. Apay pilpilyan tayo nga agsagaba, bayad iti panagtulnog tayo iti Dios, gamin amu tayo, nga iti supapak na, kit gloria iti langit. Nga kasano ni Esteban, iti Acts chapter 7, nga nagmayat iti panakatay na, I saw heaven. Nakita na, iti dayag iti Dios. Kit iti kanayan ko nga, nung maminsan adati, syempre, bilang may sangat, adipan iti Dios han mga exempted nga awan iti marikna nga sakit. Adda. Ngem kanayon kung kikitain iti biyag ni Esteban nga kasano nga habang batbatwon da isuna. Tiing kararag na. Pakawanam ida tahandaam mo iti aramidan da. Kasano ayan iti puso na nga haan nga nangidulin iti sakit iti nakam. Haan nga nagdibati iti sakit tinakam ni Esteban gamin amuna iti pudno haan nga agkadwa iti emosyon. Kanayon ata uray pay adipen iti Dios pauray siyak mismo lablabanak ata nga hanak agbyag iti gapo iti marikriknak ngam agbyagak gapo iti promesa iti Dios kanyak. Nga makariknanak man iti sakit, makariknanak man iti kastoy, nga mahaan nga atoy iti agdanayon. Nga iti agdanayon, ijay langit, nga iti gloria iti Dios iso ti agdanayon. Iso nga kanayon nga agpakong baba. Kanayon nga agtulnog. Na awan ti panagtulnog, awan ti panagpakong baba, iti may sakit may sa kanya, tay kakapsat. And we are not exempted with that. Hantay, awan ti karbengan tayo nga umadang iti gloria iti Dios. Ta iti anak ti Dios ni Jesucristo nagpakumbaba, inala na iti kagaglad iti maysang adipen. Nagsagaba ingga na iti krus ti panagtulnog na ingga na patay. So nga bilang may samat nga makangkagagad tayo iti saudi iti Dios, ang tulnog tayo ingga na patay. Agtalinaad tayo nga maadaan iti pamati ingga na patay. Agtalinaad tayo nga agkararag. Itinagan ni Jesus. Kumararag tayo nga kumararag haan nga umibiba. Iikis tayo, isangit tayo, apa isangit tayo. Nasakit nga makikita. Nga ado, tinataw nga maperde. Tinasaksakit pa'y kinakaskas ang. Ado, iti Kristiyano, ngay pagarot da, agpaiso ti bubraan dan. Ado, iti adipan iti Diyos, ngay iti pagarot da, umayat, iti alagadan dan. Adi ipagarot, makapatay ata kamsa. The word of God is certain. So, ano maminsan, agdamag kanya. Agdamag kanya, may kini Pastor Raymond. Kasano?
Halimbawa, problema iti pamilya. Dati ang kadkaduahan ng mga gasawa. At padadangan na luko. Ngayon, at numamin sa kimakon-konsensyada no apay nga agdindinada. Hangko nga mabalin nga isungbat iti emosyon na okay lang ata sis gamin. Hanga sikati nagbasol. Pagala ako maiti sungbat ko kapsa. Ito Biblia. Kuna na dyan Mateo. Iso ito magbaga na to'y. Na ni Jesus mismo nang ibaga. Nga iti umunapay haan nga pinayagan iti Diyos. Iti divorce. Ngam nga po iti kinatangkan iti ulo ti Israelita. Iso nga naadda. Iti kasuratan ni Moises. Ngam iti sangwanan iti Diyos ko na numabalbalin. Ngam no natay iti asawam ijay nga mabalin. Ijay ka nga mawaya-waya. Siguro nangyay ading may nga kayat nga asawa. Agpanunod kayo mamin ano. Isangit yung ikanarag yun agpaiswatan. Tahantay mabalin nagpili babaan iti emosyon tayo. Ay, nakilkilig na ijay iti pilikaan. Iti panakidan na iti panagasawa kabsat, tandaan nyo. Umay tirigat, umay ti panagsagaba, ngayon kailangan yung apilyan. Iti kalintegan iti Diyos, haan nga kalintegan iti tao. Kalintegan iti Diyos, ti dapat nga ipangruna tayo. Nakasistrikto kay maton, kunayan sa. Haan nga si kami iti strikto. Ada iti pagbasehan tayo iti sarita iti Dios. Tano irugitay gamin nga baliin. Nakabubuti nga di kabsat. Baka mabali tayo ingana tapos mapukaw kanya tayo iti kinapudno. So oray pa'y narigat talaga kabsat. To uphold the truth, it's very hard. Nga agbibiyag tayo ito'y lowong nga ado iti aramid nga nakilo yung kasano ka nga agtalinaad nga nalintahig agpakalinteg ito'y lubong nga napnuan ti kinakilo ti tao makabirong ata nga makabirong iti rason uray pa iti magmagagarod na tayo nga uray pa iti dipende Diyos nabanbanog ka gagriingin iti pagyo kabusad alas 2 pasado na sa nga nakaturog. Anak talaga nakaraingiti alas 4. Kita ayo iti may sa nga so nga mga mabalin nga lipasik iti may sa nga aldaw nga nakakararag. So nga bumawi mo talaga iti aldaw nga nakaraing kan iti ka magkararag. Aji ti makipakita nga nagkurang ka nakaraing. Gamin adda ti bagitay talaga nga agkahapoy ngem kailangan tayo lata nga agsubli nga dagos, agsubli nga nadaras. Hantay urayin nga nagadayo, hantay nga urayin nga naglamis tayon, sa tayo lang agkararag. Hantay nga urayin, iti may isa nga na heart attack, kailangan nga i-CPR ata, ingana marigain ang heartbeat na. No isarding ata matay. Ano ti matmatay, iti pamati na ita. Kat iti adipan iti Dios nga kailangan na trumabaho tapno ma-revive da. To CPR. Tapno agbyag. Kit may nga wagas tapno maka-CPR tayo kat agkararag tayo. Kuna na di, umuna nga Samuel 12:23. Nga hantay ko mga agkurang. Hantay nga agbasol. Babaan iti panagsarding tayo nga agkararag. May I not sin by failing to pray for you. So nga hantay kumamad nga amo tayo nga datayo ti nakaamoy iti kinapudno da kayo tagtanga makangangay iti sarita iti Dios. Awan karabingan tayo nga agsarding nga agkararag ingana walpas iti angis tayo. Nung kasanutay nga isangitan dagiti naganak tayo dagiti ayatan tayo iti biag tapno maamammo damat iti Dios. So uray pay, ada iti challenges iti biag, kailangan tayo nga trumabaho,
tapno makasipi arpay iti matmatay nga kararwa. Apay iti matmatay iti kararwa. Matmatay iti espiritu iti may nga tao. Hangag basbasa iti Biblia. Hangag karkara. Nagado tinamamo nga Kristyano nga nung ma-interview suda magbali nga pasyente ito yung Aurora bagada Kristyano na magma anyari yung Yosef Kristyano nabayad mo na kang nagsimsimbahan mamin ano na ka naka-encounter iti kakakabsa kunang ijay na kamaladingitan nga apay ato iti no dadjita duma awan talaga awan ti panag-serbisyo iti Diyos ang taba mo iti Diyos ngayon mas agladladingit na dagijay agclaim nga Kristyano da ngayon manda mo agtulnog kunan ato Hebreo 5:7 impangag ti Diyos ni Yesu Kristo impangag ti Ama ni Yesu Kristo gapu tanapakumbabaken managtulnog aji paylaing number 1 nga hantay dapat nga alipatan iti panagigimo kita hantay nga ma-perfect hantay nga mausa hantay nga maaramid mas narigrigat pa yung sumurot aji daduma no kasano kami ito nga awi-awis kag kararag tayo awi-awis kag basa kay Biblia agbalin nga natulnog iti iti tithes and offering agiwaragawag tayo mo iti salita iti Diyos anya tinangitan tayo kailangan tayo nga i-testify kailangan tayo nga maipasa ay amutay nga kinapud no maipasa mo iti daduma tano na addan tayo iti biyag iti nangigan tayo nga salita iti Diyos ay makangag kanya tayo mamamuna mo iti Diyos kat amadam mo iti biyag ngim kasanungay nahantay pa na susurwahan iti alagadan nga talaga agtulnog iti pagayatan iti Dios narigat nga agdiag tayo iti ipagarup ko na ayos na mga Kristyano ado iti matmatay ka po iti pagarup hanga po nga nayanak tayo iti Kristyano nga naganak automatic ligtas tayo no tauray mampay siya. Uray pa'y naganak ko, pastor. Kabsat ko, pastor. No siyak mismo. Nga anak ni papang ko, pinili. Nga pilyen lang, iti kayat ko nga pagayatan. Nga ko kayat ng tulong iti Diyos, pati siya maperde. Ngayon pagyamanak iti Diyos, ti permi nga panagayat na. Nga nung mapanunod ko, permi ti panagayat ti Diyos, kanyak mismo nga naritnak. So nga ijay, nung kasano na ka inayaban, nung kasano nga how God orchestrated things to happen. Pero adda, iti tapnong matungpal, iti pagayatan na. Ijay nga permi nga ma-amaze na kabsa. Nga no iti wagas iti Diyos, hampulos nga maperde. Iti, no wagas iti Diyos, ti mayaramid. Awan, iti makakontra. Ngayon, no ipilit iti wagas tayo langin, bukod tayo nga wagas, we may fail. Siguro, adumo lang, iti panahon nga, inaramid ko iti bukod ko nga wagas. Ora, iti panagawid mitoy ko na, syempre, ang kukayat nga agdawat, ang kukayat nga agbalin nga burden, ikitap tao ko na, ila ko milatan, di motorming. Ila ko mini freedom. Ngayon, pati siya, kung masakit na akong gudjay gamin, may saaji nga like you own that for how many years and then ila kong gamin awanan tata kunak mausar mat atoy para iti Diyos so katan na aji maghawag nga pilpilit ngam aji ti bukod kong wagas tap no awan ti asahak ngam nung kasano nga ti Diyos mismo impakita na kanyak nga agsarding ka agtalna ka siya ti bahala kit kasano nga isuna iti nangaramid iti wagas tapno maadda iti awan maadda iti mausar tapno makalukat itoy Aurora kit ijay kung mabigbig talaga nga
No wagas iti Dios ti maaramid, hantay pulos nga question na rin. No apay nakalukat ito'y Maria Aurora. Nga, ijay may kuma nga lugar, ay ijay kuma nga nauna. Hantay pulos nga mabaling nga ibagali kakabsat, agbasbasol tayo, mabaling nga kung kontraan tayon. Iti Dios, gapo, ti pangipagarot tayo nga, mas may mayat ijay tayo nga nang rugi. But if God allowed it to happen, it is bound to happen because it is His will. Hantay mabalin nga, question na rin, apay, ijay Maria Aurora nga nang luka. Ngayon muna. So nga, mahang nga mabalin, nga kontraan tayo, iti pagayatan iti Diyos. Hantay mabalin, nga, kung na nagkaroon ijay, kini Book of Acts, we may be kicking the goals. Tikugugtaron tayo iti Diyos. No, tikalabanan tayo matan, kit pagayatan iti Diyos. Gapu, iti physical na makikita tayo, ijay tayo nga agbase. Iti judgment tayo. People tend to get wrong. Iti tao mabaling agkamali. Iti pananghusga na gamit, limited iti perception tayo, limited iti panangkita tayo, limited mo lang iti manggagan kay maawatan tayo. So nga, we must not be quick to speak, but we must be quick to listen. Agdingeg iti sarita iti Dios. Agdingeg iti pagayatan ti Espiritu Santo nga mga uawag kanya tayo nga kailangan agtungpal tayo iti pagayatan na. Edi pa lang, 2019, November time, damdamagan na kanya kaya't mga posisyon ni Jay Tagig. May isa tisumbat ko. Taman ano kaya so iti Diyos nga han nga umibibat kanya iti Romans chapter 10. Nga every time nga babasa iti Romans chapter 10, haan nga agsardeng iti liwak. Gapo iti sarita iti Diyos wakunana. Iti pamati maala babaan, iti panagdengeg, iti sarita iti Diyos. Ngem kasanudang magagdengeg, kasanudang makadengeg, na awanti, at iwaragawag. Kasanudang mo lang, gaimuneg iti pamati, na awanti ng ngagak. Isungahan nga, may ikat kanya, iti that gratefulness. Dahil imuna nga pastor, imuna nga nakaamoy iti kinapudno, and they unselfishly teach me. Hangko nga maikat iti puso kakabsat, dahil papastor, hangko may naganan amin, nga nakaalaak, naipon iti pamati, babaan iti nadengagak nga nadengag, katala nga may sa ata kakabsat, adu iti nangyagak, iti nga nabuo, nga naiktan mo lang kanya nga kailangan agserbi iti Diyos. Gamin nagadupay iti haan nga makamamo iti sarita iti Diyos. So nga, anya ba iti ikararag tayo nga ikararag? Jay 2 Samuel kuna na jay, haanak, 12:23, haanak, kumang agbasol, babaen iti panagsarding ko magkararag. Ingga na tatakabsat, pati siya. Adala tayo iti karkararag ko. Kan uray kiti Diyos nga aggaraw. Iti pamilya, relatives ko nga maamuda mo iti Diyos. Uray pa in-laws ko. Apay agkararag tayo agkararag gamin. Iti panagbalbalo iti may nga tao. Haantay yung mabago iti bagi tayo. Hantay nga babalbaliwan, uray pa siya kakabsat. Adu pa iti kailangan nga mabaliwan kanyak, ma-refine, kailangan nakpay nga ma-refine bilang may nga deepen iti Diyos. Kay adu pa iti ugali nga, kailangan talagang ma-refine. Uray pa, iti may sa unbeliever, ado tayo nagdamag kanya mi. Kasanunak ngay. Mangmangigan na ngay, you need to obey. Adi tayo proklama ko na kasanunak ngay. Kasano nga may kat iti panag-arak ko. Kita adi talaga ito sumbat ka, hantay nga kaya,
nga mabaliwan iti bukod tayo nga bagi. Ngayon kailangan tayo nagpamati, agkararag kini Jesus, nga iso ti mang balbaliw kanya tayo. Nung kasano ni Yesu Kristo, nagtalik iti Dios, nagkararag iti Dios, nga iso ti mga salakan kanya na. Kailangan tayo magkarugtata nga maawatan, kailangan tayo nga kumararag hangaw bibibat iti panagkararag iti Dios, gamin kailangan tayo nga mapanatili iti kaligtasan tayo. Hantay mabalin, agbalin nga napangas iti sangwanan iti Dios, gamin God hates the proud. Ket itchay garod, iti pa nagkararag tayo, hamag garod nga mabalin, agkararag tayo, iti permi nga nasakit tinakin tayo, iti may sangabsat tayo, gaminhan nga ipangag ti Diyos, iti kararag tayo. Narigat iti agpakumbaba, narigat iti agtulnog, nga kailangan tayo nga mapaalalahanan, nga atoy iti sekreto, tapno madagdag ti kararag tayo. No kasano iti panagtulnog ni Yesu Kristo, padasan tayo ngagtulnog. Hantay nga perpekto. Ado ti panahon nga may tibkol tayo. Ngayon, kailangan lang nga nakalukat tayo iti mangisuro. Panangisuro iti Dios, panang-rebuke iti Dios. Nakasagana tayo, isagana tayo lang kanayon iti bagi tayo nga mabalin nga adati may sawang tayo, mabalin nga adati maarami tayo nga gaputan na pangunahan tayo tibukod tayo nga buwagas, na arami tayo ajay kamali tayo. So kailangan nga bilang may sa nga adati pamati na iti Dios, ready to be corrected. At iti may isang kwalifikasyon, iti may isang adipen iti Dios nga hantay gami nga perpekto eh. So kailangan tayo nga isagana kanayon iti bagi tayo, iti puso tayo nga mabalin nga kanayon nga everyday nga agpakorekta tayo, babaen iti sarita na. No hantay nga agpakorekta, no hantay nga open iti lapayan tayo of the rebuke from God, mabalin nga agbalin nga natangken iti puso tayo. Mabalin nga no hantay mo agpakorekta kaslatay nga aji ship adati di post di Facebook nga adati may siya nga ship nga nagtalaw gaminhan na kay agpakorekta na kay agpaalaga tata napunpuno iti fleece pero may nagdagsen ingana na nabiro kan da so na kinarte-karte da amin nga dudot na ta na lungawan nasakit iti makarte-kartiban to be pruned. Haan nga nalaka. Yung kailangan tayo magpakorekta. Iti panagkararag tayo kakabsat. Ikararag tayo nga mabalbaliwan iti kapanunutan tayo. Agmaadaan tayo iti kapanunutan nga iso iti baga na Romans 12:2 nga kapanunutan nga amuna nga surutan iti paganurutan iti Dios. Uray pa'y siyang adipan iti Diyos. Kaya't ko ingga natatang masuruan, taado pa'y tihang ko amo. Bilang may isang agrurugi, iti ministeryo, iti may isang iglesia, karkararag na suruan na, ado pa'y tihang ko amo. Ado pa'y iti wagas ng ko amo. So kailangan mo lang nga agparintumin iti kararag. We must pray to the one who could answer us. Agkararag tayo iti Dios nga mangipangag iti asog tayo. And even we must pray in tongues, we must pray in the Holy Spirit, we must pray by the Spirit because adu iti kararag nga may kararag tayo gayaman gapo iti panag-speaking tongues tayo. Kakabsat ko, agsubli tayo iti Dios. Agsubli tayo iti panagpakumbaba. Agsubli tayo iti panagtulnog. Kaya kanayon nga ikorekta tayo iti bagi tayo. Anya iti pagtulnog-tulnogan tayo. Kanayon tayo nga question na rin iti bagi tayo, apay tagtuloy na pay ngagserbi iti Dios. Para anya? Para iti gloria iti lubo? Uno para iti gloria nga agururay kanya, iti gloria iti dayag iti pagaryan iti Dios. Kailangan tayo nga patuloy nga ma-encourage nga ito'y lubong hantay nga tagatoy.
We are not citizen of this world. So nga hantay nga mabaling nga komportable. Ito'y, di bagyo, nag-duty na gamin, hotel na pagtrabahuak. Tata, hanggang na alas 2, gamit o agsapa iti duty. Tata, syempre na makaawid kada bagyo. Ijay, inikandak iti ko, room ko. Nagmayat nga matulog ijay kakabsa. So, ajiti baso ko nung apay hana nakariing. Hindi alas 4. Syempre, 2 oras latan, nabanbandog na mo lang ta. Syempre, ijay nga bagyo. Adal dyan aside nga, nagsispeak in tongues na, kakararag na mo lang nga na alauna gamin. Mabalin nga, adal dyan kami lang igitibay-bay kat mabalin nga karon ti storm surge. So nga, ti panagbantay ko mo ijay, panagbantay iti kararag. So hanggang alauna na mo lang ijay kagkararag this is speak in tongues. Tata, natulog na iti alas 2. Hana nakariing, alas 6 na nakariing. Gaminta, sobrang komportable. Nagmayad yung pagturuan. Tapos na-realize ko, han nga dapat nga masanay, iti may nga tao nga sobrang komportable, iti diyak na ito'y lubong gamin, agbalin ka compromise. Tibiri po natan iti comfort, iti panagidda. Adatoy tayo tapno, ag-struggle tayo tapno, pilyan tayo nga kanayon iti pagayatan na. Iti panangpili iti pagayatan iti Dios, amo tayo nga, pinili tayo nga agbalin nga kabusor iti lubong. Nga hantay mabalin nga makikompromiso nga agpatuloy iti paganistic worship. Nesto iti magbaga na 2 Corinthians 10:20 nga hantay mabalin nga makipada iti lubong nga padaydayawan lata iti demonyo. Ket ano iti kanayon po isang sangit nga nagadu iti kapamilya kay muna natayon nga nagtalinaed nga inuubra dalata iti paganistic worship. Lalo pa iti lahit nga matagtaginib da lang iti natay lukatan dan iti tulang na. Ipartyan dati baboy ken ajay. They offer it. Ket idi na sursurok ato, idi na naisuro kanya ato yung konsepto nga haan nga mabalin nga pagungten tayo iti Dios babaan iti parang tultuloy tayo nga arameden iti worldly rituals. Aji puso edi permi nga natata nagdagse o nakasanok nga ibaga atoy. Ket aji garot ti kanayon kung ikarkararag nga malukatan may kuma iti kapanunutan dagiti relatives ko nga agdinggag iti kinalintag iti Dios. Kami oray mo iwara-waragawag no nakasarado iti puso da awan ser-serbina. So nga awan iti sabali nga pagkaptak nuhaan nga agkararag isangitan iti kararwada tanuhan tayo nga datayo nga imuna nga nakaamoy iti kinapudnog kat haan tayo nga agtrabaho nagdakilan nga panang senior iti Diyos kanya tayo ato. So hantay nga umibat kakabsat amin nga plano tayo idangadang tayo makidangadang tayo iti kararag kat kailangan tayo lang ang kanay nga mapalagipan nga iti kabusor agnger-nger lalo kanya tayo nga nakamamoy iti kinapudnog. Kat kailangan tayo nga makita nga mabalin mo usarin na iti may sa kanya tayo tapos maperdi tayo. Nung kailangan tayo nga makita nga behind that iti likudan ato nga tao uray pay adipan iti Dios adda iti aramid iti kabusor nga mangjeya tapno may baga na aji nga nasakit na sarita maarami na ajay. Kit kailangan tayo nga kanayon nga makidangadang iti kararan. Tapno iti Espiritu Santo iso iti mangidalan iti maysa ken maysa. Tanuhan tayo nga may agpadalan, hantay nga agpaiturong iti Espiritu Santo. Mabalin nga bukod tayo lang nga pagaytan iti araramidon tayo. Kasano tayo nga agtalinaed nga suburot iti pagaytan iti Dios. Agtalinaed tayo iti sarita iti Dios. Agtalinaed tayo hanga umibat iti panagkararag. Pamati kanya na
iti espiritu iti Dios isu ti mangidalan kanya tayo ket haantay nga mapukaw. So may ita nga panawon kararagtay kakapsat agyaman na iti amin nga nakikadwa it ato nga panagimong kararagtay kakapsat. Hantay nga mailigtasan, hantay nga mababawin na gadyain muna kanya tayo. Uray pa isang-isangitan tayo, lagi dyan na tayo, hantay nga may sublisudan. Sino ba ti dapat nga isangitan tayo? Nga ikararagan tayo, pag ipakita tayo nga ayatan tayo, suda, itang ang angis dapay. Nasakit itinagam nga, tuno na tayo, sa kaagumbong ininagado, aghanda ka sa may baga ikararagan tayo man aji na tayo nga inang ko na tayo nga tatang ko na tayo kabsat ko haan nga mabalin aji kabsat ita nga nabiyag dapay ita nga agang angis dapay ita tayo nga agkararan ikas tayo iti Diyos nga ikararag tayo nakaasyan tayo maasi iti Diyos babaan iti pamating ada kanya tayo haan nga liplipatan iti Diyos iti naganak tayo. Haan nga malipatan iti Diyos, iti relatives tayo, nga mabalin, nga mayapon pay, iti pagarian na. So, kararag tayo kakabsat. Umawag tayo iti 3 beses nga Jesus, kitag kararag tayo. Pakawan tayo iti Diyos, amin nga nagkurkurangan tayo. Pagkurkurangan tayo iti kararag tayo. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Father God. Agyaman kami o Diyos Ama. Ita nga kanito, Father God, ang mga inaramit mo, iti adipen mo, Diyos, ang mga iburay, iti saritam. Father God, tulungan na kami. Ngahan kami nga umibat, iti kararag o Diyos. Kami nga ibatan nga ikararag, daga nabiyag payo, Diyos Ama, nga nagandak mi. Nabiyag pay, nga eten mo iti biyag, nga idangatang ikararag. Tapos sudamot o Diyos Ama, mapamuda ka. Father God, tulungan na kami. Lalo pa, dagiti adipen mo rin Ama, ang agbuy-buya at tatang makipagmaymaysa. Encourage each one of us. Parektaan na kami, O Diyos Ama. At dato'y kami nga masasanay iti. Imatang mo. Tulungan na kami, parektaan na kami, papigsain na kami, O Diyos Ama. Father God, hang kami nga wibat ating pamati nga inawat ni. Ngayon gana kang patay, gana umudi, o Diyos Ama nga angis mi. Han kami, o Diyos Ama, nga may debat, nga umawag hitinagan mo. Tulungan na kami, o Diyos Ama, bendisyon ang amin nga nakipagmaymaysa. Para ka na mga nagdingig iti saritam. Bendisyon ang mga iti saritam. Ang baling nga biyag, iti maysa kan maysa nga nagdingig. Tulungan mo, o Diyos Ama, iti maysa kan maysa. Nga haan, o Diyos Ama, iti pagayatan mi. Isu iti masurot. Nutingat Ama, iti pagayatam, isu iti masurot kanyami. Tulungan na kami na Ama, tulungan ti maysa ken maysa. Nga kas kini Jesus, agbalin kami nga natulnog, agbalin kami o Diyos Ama nga napakumbabay, iti imatang mo, iti sangwada mo Diyos Ama. Tulungan na kami, at daman o Diyos Ama, iti kinapangasmi, at daman o Diyos Ama, ti haan mi nga managtulnog. Tulungan na kami o Diyos Ama, mabaliwan ti kapanunutan mi, mabaliwan o Diyos Ama, iti puso mi. Agbalin kami nga natulnog kanya. Agbalin kami nga napakumbabay ti imatang mo. Tulungan na kami o Diyos Ama. Agpatuloy ni Espiritu Santo. Isu ti kumaaday, ti maysa ken maysa. Isu ti mangidalan, isu ti mangpapigsa kanyami. Protektam iti maysa ken maysa. Father God, tapno mapreserba iti maysa ken maysa. Makipagtrabaho para iti kararwapay, ngumbalin payo sa amang maiyapon. Father God, iti kinapod mo. At iti dawat mi, itinaga ni Jesus. Amen. Sumaranoy kararag tayo iti pakailawaan, iti ministeryo iti Dios. Han ko ating nga bukod nga ministeryo, ating ministeryo iti Dios. So nga pagkakaisaan tayo nga ikararag nga lumawa pa iti trabaho na. Adupay iti makasursuro iti lengguwahe nga Iloko nga mambalin nga mangituloy iti ministeryo nga Ilocano Mission Service. Kararag tayo. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Father God, tulungan na kami ulit sa mga. Para ulit sa mga iti ka-Ilocanuan. Father God, tulungan mo ulit sa mga iti adipen mo.
nga haan nga madishearten haan o sa mga ngumibat ito'y nga Ilocano Mission at patuloy o sa mga Father God ato'y nga trabaho tahan mi nga bukod mi nga trabaho ato'y no dikit ato'y kit trabaho mo Diyos Ama that you remember the Ilocano people. Father God, tulungan mi iti adipen mo kit mayunang pay iti adupay nga adipen o Diyos Ama nga Ilocanos nga makamamo iti kinapudno kit maadaan iti that boldness to speak your word. Tulungan mo rin sa mga ato'y nga trabaho, ating nga Ilocano Mission Service, nga lumaw pa'y Father Ama. Adupay Ama, iti kararwa nga maabot na. Adupay oras Ama, iti makamamo, iti sarita kang iti kinapudno babaan ato'y nga Ilocano Mission Service. Pagyamanan mo oras Ama, iti kaadam kanyami. Pagyamanan mi o Diyos Ama at Espiritu Santo nga isotin ang kontrola iti adipen mo tamayab kas na iti sarita nga kayat mo nga manggan iti anak mo ang dingding nga kita ato iti dawat mi itinagan ni Jesus itinagan nga kangatuan nga nagan itinagan nga daan iti kangatuan nga otoridad itinagan nga Jesus. Amen. Gyaman na kakabsat. Bye bye.